Muendli wa tilo ni misava, hi hina lava vana va wena va swithuthuthu. Swithuthuthu swa ku saseka ngopfu, swithuthuthu swa ku durha ngopfu, swithuthuthu swa ku nandziha ngopfu, swithuthuthu swa ku rhasa ngopfu. Loko xithuthuthu xi rhasa Yehovha xi ku vum vum, na mbilu ya mina Yehovha ya rila yi ri vum vum. Hi tweli vusiwana Yehovha, hinkwerhu lava hi nga vana va wena va swithuthuthu hi twa ku nandziha loko hi famba hi swithuthuthu swa hina. Hi tweli vusiwana Yehovha, loko hi yimisa vhilwa rin'we hi endla wili, Tatana hi nga wi, i ku tsakisa ka xithuthuthu. Loko hi endla madonati Yehovha, hi nga vavisi vanhu, i ku nandziha ka xithuthuthu. Kambe vanhu va mimovha va hi jelazela, vanhu va mimovha va hi dlaya, tihomu ta hi dlaya, tihomu ti vavise vanhu va ku tala va swithuthuthu. Tatana hi kombela ku ri u ti veka a tlhelo tihomu, endla fensi liya yi nga laha yi nga khoma tihomu ku ri ti nga fiki endleleni ya hina, hi ku xithuthuthu xa nandziha, xithuthuthu xa tsutsuma Yehovha, a xi kona xilo lexi xi siyaka xithuthuthu xi nandziha ene swa hi nandzihela ku va hi famba hi xona. Kambe hi kombela ku ri u hi biyelela vanhu va hundza exitarateni hi karhi hi famba, timbyana ta hi hlongorisa loko hi karhi hi famba, xa nandziha xithuthuthu Yehovha, endla ku ri vanhu va mimovha va hi vona na hina hi kota ku va hi va vona. Death is just a stepping stone to eternal, eternal life. Yehovha hi wena u swi tivaka hinkwaswo leswi, kambe sweswi timbilu ta hina ta vava. Lawrence loyi a hi famba na yena a ha koti ku va hi famba na yena, tindhawu leti a hi famba hi tsaka na yena a ha koti laha hi kotaka ku fika kona. A ri munghani wa ku tala wa hina, a ri munghani wa va swidlodlo, kambe yena Yehovha u decide ku va u teka yena. Va tele lava hi nga wa hi vaviseka, hi kota ku va hi famba hi timhandzi hi ya mahlweni, kambe Yehovha u decide ku teka Lawrence. Hi kombela ku ri family ya yena yi kota ku va yi swi twisisa ku ri va tele lava va va nga vaviseka, kambe this time a nga si tshama a vaviseka, xo decide ku va xi n'wi teka Xikwembu. Ku na message lowu xi nga na wona, ku na laha a nga ya kona. Hinkwerhu hi kombela leswi hi vito ra n'wana wa yena Yesu Kreste, amen.